Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimbani foni pa nambala iyi 0886-780-355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kala nachoka kumudzi Malawi. Obwande mukuli chani? Chawango. Mulandire moni tsiku la lero. Kuno kwanu kunyasala ayi ndithu. Mulungu akutisunga. Izo mangodandaulazi. Taona kuti pena pake sizingathandiza mwene. Kumathokozako pa zimene akutipangira. Ndipo tu kudandaula kwabwino amwene tikuthokoza nazindikira. Mulungu akamaona kuti uya kudutsa munyengo zoti akanatha kundiyiwala, koma sakundiyiwala. M'malo mwake akuthokoza. Amene ndiye ufunika kumuyendera mapaderadera basi. Chikondi chake ndi chozama. Akweze buses andigulanso sitampa tsiku la lero. Tiyamikire kwambiri. Amanenetsa kuti ayo bwande. Abale anu adodolido afunika kuwadziwitsa zimene zikuchitika kumudzi kwanu. Ndiye musakhale chete. Sitampa nayi kaponyeni kalata. Ndi chifukwa tsiku la lero ndakuponyeraninso kalatayi. Zakweze buses ukudziwanso bwino lomwe achimwene. Ukangoguliratu tiketi ya basi yopita komanso kubwera pa ulendo pompo amakubwezera ndalama kuti iyayi iyitengani. Inu mwachita bwino. Inayi basi musatipatsenso tengani. Tiyamikirenso abwenzi onse awo bwande partners kamba kuti ninkha maluwa tikadali ndi moyo achimwene. Lipo gulu lina lake lochuluka mwanji waka fadala limene zaluso libenaso ntchitoyi. Koma tsiku limene obwande adzasiye kupumalo ndiye kudzakhala kuthamanga yambakata. Amene wana ali ndi luso lawo. Adali mbakalata nthawi yayitali. Basi tiye nawo ni ku stadium akatsanzikane ndi anthu komaliza. Timasingeti tawo kupanga tojambula obwande. Muse muntendere. Pajatu manyasafe. Pankhani yazovuta ndiye timayilemekezo satisewero. Kukonda kusamalira chitanda. Kumakanika kusamalira munthu ali moyo. Alipo aluso kwathu kuno ochuluka zedi. Koma inu kukumana nawo ali mbunga ngati nsomba yabaka yawo. Pogona pawo ngati pachisa cha manchichi. Akamatuluka kumachita kubulika ngati akuchoka ku chizombwe. Komatu chonsecho ndasangalatsi athu. Amatisangalatsa tikasungulumwa. Ntchito zawo timakondwera nazo. Tikakapapira kabanga wathu, tikakhuta, ndiye timakuwa nawo kuti akidesi chani uko. Koma kumuthandiza munthu uyo ndiye go. Iyeyo tichite kumuthandiza, alibe manja, anafa manja, azionera yekha basi. Tsiku limene otiliwa amadzati ndagona pano ndiye manyasa amadzatulukira ngati anthu okhudzidwa kwambiri kumafunsana abale chikuchitika ndi chani koma tikutaya aluso sizikukomayi.
magalasi andima m'maso, majeketi yambakata kuthamanga akutikonza dongosolo. Tikufuna timperekeze m'baleyu aya ndiye ulemu woyenera. Tsiku lake lopita koma ndi anthu kusonkha vindalama va nkhaninkhani mamiliyoni ali moyo ndalama zoterezi kumangozilota m'maloto basi. Minyama amwene wina wake anatipininga basi kuti maganizo athu azingokhalanso ozondoka basi koma onganiza zabwino pa nthawi ya imfa yokha basi. Ndimadzifunsatu kuti kodi ino kumene kuso ndiye ndapitako bwanji. Pepani mutikhulukira amwene timangolingalirabe zaulemu umene anthu aluso m'mayiko mwinamo kuphatikizapo kumene muliko amalandira ndiye timayerekeza ndi kuno. Uku mukumbukira iwe nyamata wa mundibwezere pavoti yanga iwe yo mama wandisokoneza. Anthu ndi anavina nyimbo za nyamata koma kuti timukumbukire kuti anyamata amenewa ali kuti zikwayendera bwanji. Ayi ndithu uyu akusoka nsapato yapayo mwanji wachira yachekera maluzi ndalephera dangosanduka chonchoni kulizi kumakulukutika anyamata. Anthu aumasangabe nyimbo zawo njifalika mbiri akuno aluso amakukhala chete kuti manyasa ndi mwala atu wansangalabwi kuti atambasule dzanja ata limakukhala ngati lakhate. Iwo koma kugawana luso basi ndiye kuseka chikakhale kuti koma watama ndiwaza bwanji koma kuti athandize lusolo. Anga luso alibe manja akagwere ganyu angadzaone ngati moyo ndiophweka. Okay yambone ndifaiketu mabasi ngati akhwezewa timawayamikira amwene dzilumika 5 ali ndobwande. Kungoti kuno amwene zambiri ndizozondoka sitikonda ngakhale dziko lathu limene ndakhala ndikuwuzana chimwene chitsanzo chapafupi pa zedi pompapa pa echiyechi. Anzathu simene akutumbwa koopsa kudziyemerera kuti zonse zili bwino zikuyenda bwino. Sikuti mavuto alibeyi aliponso mavuto ambiri kwa basi koma anapanga chisankho choti tiyeni mutu mwathu muziyenda zinthu zabwino zokhazokha tisamangoganiza zoyipa zokhazokha nthawi zonse kuti zinthu zathu zitiyendere. Ndeza ambadi kuyenda amwene. Zambia posakidwa pomwepa ndalama yawo idali chizude chenicheni anthu amalankhula kuinyosa koopsa koma pano anthu akusimba yatheka ikuchita bwino kwambiri. Anthu anapanga chisankho kuti ndife osauka inde koma tiye ndichotse maganizidwe olakwika. Ku Zambia chimene chikumatchuka kwambiri kunjako ndi dzina la dziko lawo basi. Ife ndi Mazambiyanzi osati mitundu kapena boma ngati mmene zimakhalira kwathu kuno chimene chikumatsogola ndi ife tidangoni wawa angoni mthini wathu uli mmutumu. Koma wachiyawo angalusa ife ndalomwe ife ataberekera mwiri wawo kumbuyoku ine nsena ba. Ife tokhatokatu mbuka basi. Malawi ndiye tikomweka pati zinthu zathu ndizozondoka ndife anthu ogawikana kwambiri sitilankhula zabwino za dziko lathu kukangocha chimene chimayenda mutu mwathu ndi mavuto basi ndiye kwako kumeza ndiye kulira mavuto kuno mayokoto mavuto kunyasalante anthu akuba anthu abodza palibe chikuyenda mavuto kwane basa khosomole ndiye anthu koma amenewo mwawamva ife ndiye panja penipeni malodza okhoka kwane ungolandira ngongole kuchokera ku IMF ngongole yetu yoti ikuyenera kudzabwezedwa koma ndiye mpaka na makombola anzathu zayenda aneba ndi waneba wapatsa ndalama za nkhaninkhani ngongole yawo yatheka kwathu kuno kulandira ndalama za nkhaninkhani zokonzera misewu yathu anthu kupita kukasayinira tawaonani akachita zimajekete yambakata mwaona ndalama zimene zacholera mthumba palibe chilipo kwathu kuno ndeno kuchita kwake zinthu zinkutana amwene. Malinga ndi mmene anthu tikuchita zinthu zathu zikuoneka kuti kwathu kuno palibeponso chikuyenda koma tizoona palibeponso chimene chikuyenda kapena kagulu kaja kali ndi mkwiyo kwambiri kaja kapatsira mkwiyo anthu ena ake ochuluka chifukwa ndiye takwiya kwambiri kutsala pang'ono kudzichekacheka kapena kudzibala ndi mpeni mmutu koma pena zikumadzafunika kukhala pansi kaye ndi kudzifunsa kuti kodi paja takwiya ndi chani. Anthu andale nanga anthu andale ndokwiya nawo
onse ndi amodzi kaya. Omwe aja amene amadyerera kalekale aja ndi omwe wanso amene akudyerera pakadali pano. Amene amasolola kalekale aja ndi amenenso akusolola pakadali pano. Zinthu zikasintha iwo osamatembenuza chikwangwani ndi umalowera kwinako kuti akapitirizebe kukudya chingwa ndi majalini. Pano tutalowa chaka chachitatu tsopano tikadalibe ni mkwiyo. Zikufunika kumadzifunsa koma kuti kodi ndiye mkwiyo umenewo tinawo mu zaka ziwiri zapitazo paja watipindulira chani? Moyo wathu wasuntha motani ndi mkwiyo wathuwo? Kukwiya mpakana kufika ponena nazo ena obwande simukwiya nawo bwanji ndiye kuti mwadya chibanzi inu eti ife timafuna nanu mukwiye basi. Kunena kwa ahahahihaha chisale mkwiyo wopatsirana ndiwoopsa kwa basi. Lero ndapanga chisankho ndichilimike pandekha kugwira ntchito kulimbikira siku na amayi. Izi zomati ife tikulimbikira ntchito koma sizikutheka ayayi ndi zabodza ndi malingaliro anthu aulesi kwa basi. Pamene muganizira za misewu ujaoto wa Blantyre bypass musatiiwale eti komanso stadium ya Mwanza amangireni. Chitukuko ndiye chimene chocho kaya. Achinyamata apeze chochita, amipingo apeze malo ochitira misonkhano, ena akagulitse kwato ndido, thobwa, zimimina, basi moyo kumapitilira. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abwande. Kuda kunyasalande sunga mpenzi.